engani Forest Conservation Amendment Act Chungchanga Sarkar masahun lain Amendment Act hialo suaka ta chuanin Amendment Act ka chau kha kan lamua soivak ngai na kan thelowa kan lau thong tlanga a thalowanga he dan hi ido dal phot mai tengu kan tia lungrual takin kan do dal ani opposition le ruling kan lungrual thapa do dal na resolution MNF sarkar nuaya kan pass ani so menua chuana khilfiana notification alo chuaka a guideline alo chuaka tin a rules alo chuak boka ta chuan kan hanbel chiam ta a kan rin anga dan laom kha lo ni hau lo maya so wang chuan kan sarkar ka resolution pulut tu MNF sarkar ngai pokhan a bo zui ta chuang lova bo zui lo mai ni loven gazette notification po a chua lova tin central lama ministry po awum zui ta lova so tian hekin an hun chunga forest clearance lak ngai jong song kha he dan noya vekhian an lo la char charani om je chu kha amendment ak kha kan adopt sia lo na in ado dal na kan lo pass zok tak na in atakin an lo mangreng ani sarkar masa tang khan adopt dai to ang khan kan lo mang char charani so wang tu mai ndem tur chuang kan nom lova chu tiang chu alo nia wangin ho atakin ya do pangu sarkar masa tang he dan an lo mang tho to sia resolution ten lo pass na in zo itla kan lo ngai chuang si lova khatiang man lo tu resolution ka su le ngai ni kan man mek tho ania wangin aman na dan hi pass lo long u kan tia kan in silfia kan opposition lampoin min silfia kan ngai ni an tia kan silfia ni takmo an tia long takin min pompuya speaker in an buka remti ti zokin remti ti ro tia kan tia remti lo inom suan remti lo ti ro an tia pakhat main remti lo an ti mi lo ni kan zawa in kan remti ani tuna kan ti amasami po kan zawain kan rem tia tuna mi po kan zawain kan rem tia so wang chuanin kan in beidon ani chuan BJP MNF Congress PM ang khat vekin mo kan phur beitur kan ni vek bei big kan nei athiang lovon kan zawain hi trul kan tia kan siam ani ti kha ria ila ten Forest Act reng yang wang siam nge ani Forest Act zong song avain ram ngo ti chian na tur le forest ti chian na tur siam pakhat ma amlo forest hum hal na tur siam lir ni ti hi siam so forest hum hal na dan tur Forest Act om lo chuan etige kan hum hal thiam rem na dan te om ngaya le choi dan tur an ki mangai ni chu wang suan Forest Act hi dan sakei lo ti vak te adan hriat lo thak lu tu khoirama po Forest Act reng su forest hum hal na dan a hum hal na dan bo se tu te rem na dan ani vek ti hi hriat tur ani amaro chu ram hum hal na dan ani rualin India sarkar chuan Kaini state sarkar poin savom te sakhi te sajuk te ai chuan mi hring kan ngai poin mo sa lui le tlang le ang yau te mau te ruwa te ai chuan mi hring kan ngai poin mo sa kha kan ngai poin mo lo ni lovin mi hring development hi sarkar in angai poin mo ve so wang chuan ram ngo pu dur pui chunga po cheng ila mi hring kha kan himmiao lo chuan mel malaka defense system kan nei that lo chuan hom sia nei lo chumi ania wang chuan ram ngo hum hal si in achunga cheng te kan mel ma te laka kan him theina turin defense thila chuan hetiang hian ol samzonga ti ani turan hi ti dan kha anon sia pa ni him na poi mo wangin khole tuite kan mel ma te laka kan him na turin tuna China in minon bei thut se Pakistan in minon bei thut se so ta chuan man mo taka central sarkar mi pui him na tur ma alak ngai nga chunga chuan dan khil lu tuka kan lo in phuar chuan kan che thei don lowa min henga mi sala kan tang the ni chumi ne wang chuan mi hring kha ada chung nung zo ka mi hring him na tu defense thil
hetiang hian ti ni ro se ti ka tlem anon da ten so lo wa chuan mission development angai poimo a ngot thatang noya cheng mel ei le intur kan nei lo chuan eng chitur kan nei lo chuan tui kan nei lo chuan kalna pia nga kan in deal so helaya fe kong agricultural link road min peru kan khokar kong min siam thatsaru min lai sakru khotar kong thar min siam saru ti ve kan mission chu kong omlovin communication omlovin kan om thelo khang zong zong kan ti dong khanin kan lei pui kal na tur kong kan lai don point thing chu kan kia ngai ni chu wang chuanin development kha mission development kha angai poimo a chu tianga chuan project poimo zual le khatiang tura khan tiang hian ni theyang tin tle mol sam de zan kong aron zong le tapoka chu mission tan ve kan ni chu wang chuanin ram ngo nei dem dum mai la ei tur nei lo kan om chuan Amira majin na turin airport po kan nei silo chuan motor chuan na tur kong po atlang silo chuan am jan nei lo chu wang chuan mihring in mamo aneya khang tele kan ram hum hal na tur kha hetia kal tlan tira dim doi taka man na tur ati atana chu tianga anron siam chuani dan thalutuk ani keinin helaya dan sakai tia Zoramthanga kan Ramanthal tia kanin tiwak vak khichu tudik chan ve ani ti hi Langin tuna India sarkarina mana andan siam kha ramri international border changa te a boruak mela ni jela ke imza chin chunga chuan ram ven himna thille sarkar lai puin ram tana tulbi atia chuan foresin nialna anei teilovang avain kha foresa changin nialna a om turan ilo ti dan ka amen menan siam pop maya ti chuan Bangladesh changa kemza Burma changa kemza chun Mizoram til fek chu wangin khata ka chuan min khu ta veka khamia kan ngoi ro u ai nga mama nangnin min ron bar lui chu kan du lo tin chan kan la ve ta ti chuan khamia kan puduaman chanan la reng lo min ti ka ama per kha khami du lo na bil kan pas dona chang na sa avoid nai ro chuan ali lam zo ma soi tang lau ka khami gan chan lang na pokan October ni som pasaria sang ni som ni pakhata adau dal turin committee kan siama chumi te chuan an du lo thu October ni som ni pakhata an then tha a ti chuan India a Mizoram mina kan du lo thu ka kan then tha ani tona official in chu chau chu ni lovin me ni som ni paru sang ni le som ni le pathuma kan Parliamentary committee pui join Parliamentary committee a kan chief secretary ten heta ni kan kan du lo tin an ken tapok ani tin chu lo po chu an lua po voi thum na kan ju ken talea gau hati meeting a kan du lo zia na statekin Mizoram ayo ten an ken boka amaro chu anron tilui ta sel sia ti chuan kan du lo na ka okas ni som ni pani kum sang ni le som ni le pathum kan in thandon chepa hausa kan vain hei kan article 371G kita kan tarki ownership and transfer of land kan ram nei tuni nale a transfer na dana Mizoram Legislative Assembly
thu nei na to an yang India Parliament thu ni lawang ti khitamin zia sakki akal ani chuwen kan du lo tin kan pasta atong na berle phur berpo pulal du makha ani nge ani chuwangin MNF finan pas maya engman zui pui lova te anti ta deu deva kami kan pas po ka heta kan assembly secretary ata secretary in heta Lok Sabha secretary general a resolution as you petat tapa chief secretary of Mizoram aron pea kini point anat heyang perin kan dulau tuka kan pasa kulam kan tlena andan pasi constitution article 371 G angin Zoram legislature in kan pompui lau avang in zianei lau kan latitlat amar cuti laya poi em tu mania kan pompuye ananti tatlat mai ka avahan poi tak kan tien lo ngoi mai ila chaturani chuvangin ama pudu o mate ho nena kan pompui lo alau achalo kan tika ama ho ngein tuna chuan anan pompuya amasa nol tu tinga mindim tian han tum zuita amar chu rikota fek chuvan zoram mi puyen poi antia hei NGO zong le association dang point cha antilo ke ini chuan NGO ka kan ko khoma kan hun line at lo ziapo kan soi pui feka hausa kan pasani kan du lo naka chuwangina zuinan po Lok Sabha secretary general heta khulama kan the tha kan beichar char ani chuti laya tuna ZPM sarkar ina an pomle tak mai poi kan tilu tuka mizo mi puitan til poi lian an khoi ani khoya motor an leina amana to mo tu contractor an pek dana diklo tila mo khang mai kanilo kan rampum pui foresina humhal atumna dan masakalai mek po an cho chiatir veka mi ram chu international borderan omvak leine mole keini chu avain min cover vek ane khata changa kantal chuale pathianin sarkar na min la pele thuayanga chuti una chun kan hausin amasa o tika kan du mia lo chuwangin kan pas thar lea kan constitutional right 371G angin ownership and transfer of land kan tune nai tuna chuan amei cher kan ron chia kan ron lek ko le ti addo ta kan namapa ani kat ani chuwangin hemi political party dang zong tin NGO zong tin rammi pui te point a serious na sela ka soitop na katidu chu anei tu le mi khwal chu kara la mani ti ye ni ye